Nande Koniko, Gelama. Come. Live long live, see the low, live long live, see the low, live long live. APHLC Patana, APHLC Patana, Jai Dotalo, live long live, Jai Dotalo, live long live, see the low, live long live, APHLC low, live long live, see the low, live long live, Jai Dotalo. Laku kep bang, osoman bang kepen atak kapedo datom bang kep, lak tom kep, robbers, PG, kursi, dia payetang dia tu orang li. Ini tu dia kali lagi kenang li, muni awele kursi dia keselam hekpo. Acha, angke labangso Allah. Ini tu council si keselam nangia porlo. Amat Assam government tu silam lo ladaki pu di Assam direct recruitment for analogous post in class 3 and class 4. Lagi Kirani Akam, Lapen pion sokidar driver, Lapen hengkar kok la anta non ke hadis kursi monit ingwai po. Lapen hada pensi appointment people. Lapen atu meeting appointment na piato. Non CM EM atu minister MP atu Dakar biang lompen. Lapen non kachar hilspen atu ke tangga aja kong avelo. Sweeper pan hengkar ko amonit pandata alang litung toy unji aja kong avelo. Alang litung yang si ka appoint yang si dispurpen pulode inut asukidar bagda CM panda pirelo kalima kalang ador mohaban ke kopini akahin oleh klender punza dispur si bang puji ke bang dispur ke dalam nang sini kunde aku sini tak intum teji pakai apa hala pion banta CM panda injek lapun polonge Lason service ke la pohelo ante ke kena ni bang kopia pasi lagi ke plan de ke hala assembly lo MLA bang podu ino je norte sarhies peno bang pike kar biang lo peno alang litung dodu ninje nun de ninje nun hai he de kopi de le api le bang kapere de te almeti ki du beng di dia so ala dakan de disbur ke la tu thanga ya kong dawe la pena job non itu sakurita long leg itu ke sakuri long leg de lo te pilo ke plan long leg de lo te matata adon tin jongsi inut government sakuri do pulotante sarkar office long kame claim do bang do pulotante a hem tuke asam tai a hem lake itapen cement pen inchin pen harlong pen kikim a hem silam tek beji lake tek lora lo non la ka be osi tum unete Iniladak Langpher Constituency along mass joining program Lapen Sixth Schedule awareness program a program kido pinining arong pit lapening sampit pima ladak so pinso kachisong along arluso atumta amet prang tanglo lapen alang litum chiroktok lapen alang litum aning
karong pen alang litum pini lapuan suar luo song ki ong nilining ing sampik lo lapen pinsu kachisong along arlo sutum ta laan so sesi Langpher jerpi atum anke songzapi atum anke nang chom tanglo tapen kachisong along alang litum central level along ansetame alang litum nang chirap don nang japan ladak akinang sot hepiklo la son thak ni liko pli constituency long setame suarlo song tum kang tang lapen pinsu kachisong long haladak APHLC women wing atum setame ing tang piklo la son thak si along kaprit setame kang tang chiteklong lo su arlo song tum ta la si Jai Katharsar alangli party president APHLC alangli kaningje ahok lapen alangli ke ahok pet alam ke alangli 90,000 alangli mithang pension atangka long day labang so tangka hedi achiklon wang sitame alangli earning wang si 4,000 7,000 lapuson gari ke dam alongan sitame alangli mithang atangka pensi alangli ke dam abatai tin aphong tin sitami alangli amit hang aworeng our side pension pen ke alangli amit hang aphan ke alangli laan che matha the sitami alangli khaya phan ka chinghon inglong a khaya phan ka chinghon amat alangli amit hang atangka ta alangli che padam piklo lasi sorlo song tum ta hedi jerpi ilitum kadu kawitan da karbiang long east west di mahasau non di mahasau ta ilitum aphan women wing seng nang popunang ke hanglo nasi lahlo lapen pini leton ilitum di pupen wang bomahut BJP tum program kido hedi haladak bus ahum do pik to warlong pasang tip lo bon sitami gari ahin pen karbiang long east west di mahasau pen kiwang gari humulong si inut bahani laposon si chithap chom chok lo lasi ilitum manghudo nang ni lapen manghu ram to nang ni ilitum akachisong ki ahok pinagpot jola ilitum sumar karbiang long east west di mahasau ilitum su arlo song tum tapin su kachisong long itum kachisong dun pamilo nang sang marli atima behind every successful man there is a woman and behind every successful women there are more women di pinso kachisong pinso long inut arlo su ahemasor dolo lapen arlo su kachisong atum chisong pamilo tangte arlo su tum dun toyji pula ahok lo chitek long lo nasi aki hai jai Katharsar pi hai nang ma hair constituency ang bong ni tum public meeting dolo rally lapen ke BJP pen jasemet lapen Congress pen ASDC ta inut bahini do kado we don inkoira troxy bodi nang join dun lo pini don inkoira troxy amuluk pini ni tum long sepa ok dun lo dak lapen nilitum ke laposon thak si claim bomb lo aku claim bomb jelang lapen nilitum mga pachobay ka leader potema nilitum mga public kuan do mata nitum mobile phone long pekla laki lapen nilitum platform ang song kar kangni kuan do mala ta peklang sa BJP tu la peklang ha hedati la platform tha kangni an se peklang chot ti alang litum bangke athemano nga munit dun delu BJP tu mlong dun sita la kecil tum si dun chok lapu la malang litum peklang ha hi lapu non ge BJP ke total dia la ke kecil party ceplang dang lo athemai tum hangke non ke BJP CMEM tum ta hem kar ko munit phananta e poinu ne der lo ke ajak kong velu non ke alang litum la pen non ke appointing authority allo alam dogamati appointing authority pu dogamati appointing authority si non ke ha Assam government pinaklo ke non ke pion tumta CM handa inject kita unlo non ke lapusan situation nang litang lo non naman nang klang kli la kita ci ningkan isi hiniang bong lagi nang klang po non nang bong non ating yung sila BJP atum along dodun verlo te la tu ke nang klang ke lagi itum pere me alam lo BJP CM haning check fit puke lagi ilitum hangen nang check ke dor dilu CM han le kang check fit lo te la po opposition nang litang la po la si pere me alam lo la non BJP atum ke Sixth Schedule ke kapit jut lo alang itum ke Chelsea dak ke ing duk de aprang ing duk ningkan hini aprang ningkan hini ke thom aprang dak ajah atum ni tum APHLC meeting pe dolong le la son bil hai lama si tuning la ni litum thengtom opposition pe ne ke do pen ke kang tang lok lo la si ilitum hala a symbol bang ke long chok chi chot amat si
ilitum third position sige dun arokom sita third position sita number vote ke long ge dopik hangjang